hattu jeena maxxansa Facebook irratti maaltu fide hattu jeena maxxansu hay hundi wallahi guys difamana goda isin osoo taatan hubadha isin ifira dhaaba namni ofira dhaabe ilaalu sijamar dubbii jechu annama takko sodaadu namaan kabaja malee nama takkallee sodaadu kabaja isin gare gize miidiyaa asirra dhuftanii babbaqayxanillee kabajaa isin dhaggeeffadha malee because dubartiin dubbattee baalagee ta'urra callistee gawwaa ta'u wayyaa caajeetin callisee malee dubbachuu wallaaleeti miti gize babbaqayxanillee asirra dhuftanii jechu ከማንም በላይ ማውራት መናገር መምችል ሴት ነኝ እኔ ስኒገሌ ባለጌ ጀደሙረ ጨልስቴ ሁማን ቤቱ ጀደሙ ትረጫ አለ ጀነት ይመለ ወንማን ዳቄ መጠንሲ ሀቱ ወስተክቲ አቦዴም ወሰክኒኑሲ ወሰክቲ ጄ ከነ መጠንሱፍ ማጀቹ ማለቅ ሙባረኪን ጅራማ ሙባረክ ገረን ገልቺን አነ ደንዴሳ አነ ደንዴሳ ፍራስ ዶርካሚ አነ ደንዴስ أنا دنديسا نا ديبسان ديبستو بقى إتى ديمته خنا قرشته بكسي كوي لالتا يا ماما بيان لالتا كوي مي هاتو والله هاتو جامي مالك ماما بيان كان يجي سوين أنسي ماما كيمتي هاي هاي أبو jireenya hiyyattaan namni takka hattu naanji arraba fedhe inde namni arrab seen beek garu hattu namni naanji beekon because የሰው ብር መስርቅ ሴት አይደለም ሲኒጋሌ takka maqaan miidiyaa kanarratti waggaa meeqa jiraadhe maqaa kiyya hattummaan himameen biyo namni maqaan keessanii sin badura mataan sin badu wayya wallahi hay hottu bey banaatish dem imo khaysa bilbilif mama bayanif charti mama bayan kottu bey وجي عيني شوط أنا كنغراس دورا لبونا ما تو دور سامي ميچيو دورا دو ميچيو سو ميچيو نورا دني ربشان نورا داما لك على شيء